Сіро, кого єби? У тебе єби. Ідімо бачила його. Воно давно є сам. От як його оставила ова Галина, Галина. Тамо. По врно, знаєш. Добре, добре била. Галина, добре. Галина. Е, да смо се. Да сам се ја умешао под Галине, не би она ни отиде. Но ти бежиш, бей, чекај. Галина. Па беше Галина. А не било Гали, Гали и тебе нешто фали. Галина спобеже. Ништо ти ниси боље од овога болиного. Гали, Гали, нешто њој фали. Ја нечу ти, ти јебе, ниси мој тип. Neću, ja, mi smo familija, nemojte. Ne znam kuj. Ne, ne, ja ne znam kuj, kome priča. Mene bi ga bilo žao, eto, ne, ne. Interesuje kome priča. Žao bi ti ga bilo. Doći te, neći te moći. Aco! Aco, bre, nemoj da se igra tu, bre, Sariću! Aco, da bi ja razliku, da bi ja kaj! Kako ti pravi? Dobro, ujna za jebanje, neko te bre, ujna, bre! I mi ja bi je boži, mi sve da lepo! Idemo, idemo, Miljane, daleko, idemo! Idemo dole, povuči! Šta tamo, ja vidim da igra futbol, neko koja, evo! Aha, Galina, Galina! Ajmo, dole povuči, dole povuči, dole! Mora se melje. I onaj što je težak, i onaj što vas. To vi Partizano i počneš da igraju fudbal u kamenu, kaj biše? Da bre, juše! Ova jedva dade loptu, čuj.
daje nekome, kome. Bez faula, Dule, tu. Bravo, Dule. Lepo sve uradio, samo što loše da. Jeste, jeste. A nije udario toliko koliko kuka, jesi ja. To nije. Pa, on mora kuka. Ko krivo mi našem što ne zna kuka. Ni znaju da bio, ni znaju da kuka. Malo pre kad je trebao da da loptu da promeni stranu, on nije dao. A sad kad trebao da gure napred, sad radi bre kontru. Kako najbolje loptu bre.
Digni je kad je daješ, jebo je ti. E sad tu. Oje mare, vidiš li sudija sad? Čovječe, bolje. Jednom kad je teo da lopi njuz. Tako, tako, u njih. Jel autogol ili gol? Opet sari dade. Autogol. Autogol bi ja rekao. A? Autogol. Autogol treba da bude. Ole! Autogol. Zati Marković! Ajmo, ajmo, plavi! Sad možeš sudite što ćete. Ne možeš što ćete. Ne možeš. Pa i do sad ste sudili. Kurac, imaš pola sata si igra. Imaš pola sata. Kad vodimo s ovakvim suđenjem. Ja više neću, snijem ja odmah.